.or.ke erio togendere gusanga mankiritaria Evelyn Osero kabananche goika omwerio gokwariganito ya chake korwase county ya Nyamira magega yoko ngusana na korokana kubwatkana numurubiri omin bonus yoro mushara bwechae ni gobono omunyakerogo bwe factory ya Kebirigo abeirega kumirana n'abarimi bechae erio gusanga ebirengerero nagotegerera buna nara yabaganitie abeka gokorerwa amauncherero ase umurubiri yo muri kyo job manki korwase county ya Nyamira noroboti urwase nchira yo wime tadia ichinusu ngitokore embeo igoro yo wakanwa enus bonus nigo yaretire liberera linene ase sector yendemero yechae ase zone 10 ime county ya Nyamira nenda abantu bande bayirire libagerio lyo gutangasa na gutara bakwerengani bugikoyo east bali bakorire gasingi yabagwakana kibese kire igoro ntoira egechambokero gotarera egatia barimi elinde koigwa okogani kwabo igoro yenganeye anusu mwaka mora abanene mbato yesu nete merenke esenge njongo sangira ndo bwate kilo kire igoro nabando bwate kilo kirenze abe kilo kinene bagutungusa kurwa saba kebuchia saba nene yetanya kane agachwe mwako mugima kayego chakwenda omurimi agendo kiae nere konyere nabwata abana akore mtubyae nigo bagoteba nigo baganitie e bonus asoboikeranu asengencho nero erabege kobakonya kibese kibona tokoegwa kigo cha goiko mwaka oria ekara kigo cha kona chwa ntona chwa bonus kiri toire nuso mwaka tona chwa obuoyo irenga kigo tigara togosomeria abana onye ndiri balenge goteba balenge gwanja ngikigwenta koba abalenge rori go kirusyo mutienyo saba bachira ni sikialenge kimayo kikokonya abantu ensemo yaye omunyakerogo we factory ya Kebirigo Nelson Onduko nasaba balimi gotabwatia embeyu ya nusu bonus nagotene nabokongu asateba e bonus asoboikeranu nero erabege kubakonya tobe factory kyonse kya zone 10 bejikire Kebirigo Sanganyi Yanchole Tombe Nyansiongo na Nyankoba intwe ababoletie kerenga kiya renge ukuboria balimi baito bakakana matagete nusu mwaka ntogenda tekorosie chaengi ya to ni to ba bonus ywerete igo mangana iyo embe yitie manyunga na embe ekogusikuna abantu le bwate birangeri yibibe asabalemi nigo ekageire bunaba director abakoro n'abantu babwate amaremo amanene nabo bagenderete gosegeta abalemi igoro yenganeye kobwa mono aba director bali abakoro abande mbaro bachete bagakira nande mbaro bataisa negeti bamanya gutimu n'abantu bande nabanya gutangasa bunchira gwetanga ngabata nusu mwaka abande bakwire chaye mangirito bono tuyeboli naki mangirite bono bakwire chaye factories kogenda bale boyi nusu mwaka korwo abarayi b'eki factory mbasobwa kubwaterana elinde kugendereria obolemi bw'echaye aba director batige ebitine tundu factory bamanya ngebesa neyo omulimi oyo chandege tokoli mugondo n'aba director bali abakoro barugeti batigerera abanya bakore gasi egati abalemi twabatogosanga nabwo mbasaba barayi bakisiasa korosia amachiko arachigokonya omuremi ono gusaba abantu baito naje abampi ndo bataba MP baito bagusi ndo bate seneta jitu cha gusi yumende bunjira gusi CMC enchiro na pamoja na achigabana mara kwanja mutulie libiya muchunguse mono na nemweti amachiko ara tofeba somulemi atokonya tayira tonyole ntonya nyasu na ntokonya nyasu kurwase county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job ma